Neden çok geriden geliyoruz? Amerika'da 100'e yakın konuda, hatta 100'ü geçti şu anda, Holstein boğalar izleniyor. Ve onların kayıtları tutuluyor. Genomics'ler var, genomlar var, işte genlerine bakılıyor falan. Dibine dara ekiyorlar yani. Bizde ise efendim annesi iyi süt veriyormuş diye bu boğa çok kıymetli oluyor. Annesi çok iyi süt veriyormuş, onu boğa yapalım mı diye. Annesinin iyi süt vermesi dışında hiçbir parametremiz yok. Dış görünüşe bakacaksınız. Annesi de iyi süt veriyorsa, hastalık falan da zaten hak getiren, onu boğa yapacaksınız. Ve bana soruyorsunuz. Yani bence hayır, böyle bir şey olamaz. İkincisi, bakın millet nerede, biz neredeyiz? Değerli Çiftçi TV izleyicileri, hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Programımıza başlarken maskotumuz da size bir selam versin. Programımıza başlayalım, konularımıza devam edelim. Şimdi benim biliyorsunuz programlarımın ana konusu sorulardan oluşuyor artık. Sorulara göre bir takım teknik bilgiler vereceğim. Bir arkadaşımız hayvanların öksürükten kurtulamıyor yazmış. Hatta şöyle diyor, hayvanlarım öksürükten kurtulamıyor bir türlü diyor. Tabii bununla ilgili çok yayın yaptık, çok bilgi verdik. Aşılarını yapacaksınız. Bunların pastorella aşıları var. Viral enfeksiyonlara karşı olan aşılar da var. Hepsini yapın, eksiksiz yapın. Rapelleriyle yapın. Bunun dışında koşulları düzgün olsun. Yani amonyak dolu, damda, kapalı, her tarafı kapalı, her tarafta amonyak var. Ve oraya hayvanları tıkıştırmışız. Bu hayvanlar öksürür. Yani öksürür. Koşullar çok kötü. Bunun dışında tabii mikoplazmik enfeksiyonlarda, mikoplazma diyor veya mikoplazma denen enfeksiyonlar da söz konusu. Onun aşısı ya özel yapılır, yani piyasada satılan bir aşısı yok da, ya otovaksin olarak, ısmarlama aşı olarak, özellikle mikoplazma aşısı olarak yapılabilir. Ya da yine strese karşı önlemler alınacak ya da antibiyotik kullanılacak. Strese karşı önlem nedir? Nakliyeyi, büyük bir stres kabul etmeyi öğrenelim artık. Nakliye eşittir strestir. Stresi önlemenin yolunu biliyoruz. Gelir gelmez yemlerine bazı katkı maddeleri katarak bir an evvel vücutlarından bu stresi atmalarını sağlayacağız. Bunları anlatıyoruz, biliyoruz. Bütün bunları yapamadıysak tabii antibiyotik kullanmak zorunda kalacağız. Mikoplazmalarda özellikle antibiyotikler kullanılıyor ama bunlar nükseden şeylerdir. Yani antibiyotik kullanırsınız, neticede gene nüksedebilir. %25'i tekrarlayabilir. O bakımdan siz olun, strese inanın ve stresi önlemeye gayret gösterin. Evet, şimdi rasyonla ilgili çok soru geliyor. Biz iyi kötü işte arkadaşlarla konuşup rasyonları yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama rasyon biliyorsunuz kağıt üstünde bir şeydir. Uygulamada onun aynısı nasıl oluyor, hayvanlara nasıl sunuyoruz? Yani yemleme yönetimini nasıl yapıyoruz, onu anlatmak biraz daha zor olmaya başladı. Bana gelen sorular şöyle: rasyon yapar mısınız bana? Elimde şu var, ne kadar vereyim? Elimde şu var, ne kadar vereyim? Ya elimde şu var, ne kadar vereyimden hiçbir şey çıkmaz. Mesela elimde DDGS var, ne kadar vereyim? Elimde tritikale var, ne kadar vereyim? Yaş pancar posası veya bira posası, arpa posası, işte ne kadar vereyim? Böyle bir soru olmaz. Rasyon dediğiniz olay bir bütündür ve bunların oranlarıdır. Anlattık ya daha önce. Rasyon demek oran demek. Bir bütünlük olması lazım. Onun için
tüm yem maddelerinin, ham maddelerinin hepsini bilmek gerekiyor. Öyle rasyon bilinmeyecek ama elimizde DDGS var, ne kadar verelim falan, böyle bir soru doğru değil. Bu soru bile hayvancılığın ne kadar geriden geldiğini gösteriyor. Bu soru bile çok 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 geriden geldiğimizi gösteriyor arkadaşlar. Yani bence bu DDGS ne kadar verelim, tritikale ne kadar verelim olmaz. Toplamı içerisinde bir yer tutacaktır. Bu toplamı içerisinde bir yer tutması için de daha doğru ve geniş bilgi vermeniz lazım ki uygun bir rasyon yapılsın. Boğa fotoğrafı gönderiyor bazı arkadaşlar. Bu danayı boğa yapalım mı diye soruyorlar. Bir fotoğraf. Bu danayı boğa yapalım mı? Ne diyebilirim? Yani bir kere tam adamına soruyorlar da. Çünkü ben biliyorsunuz boğa atlatmaya karşıyım. Neden karşı olduğumu da biliyorsunuz. En az 10 tane hastalık atlatmayla bulaşabilir. Bunların içerisinde işte bir numarası brucellozis hastalığı. Son derece tehlikeli ve görüyorum işte bir sürü soru geliyor. Yine bruselloz. Onun dışında toplam bruselloz dışında 9 tane daha hastalık var. Toplam 10 tane. 7'si bunun bakteriyel, 3'ü viral kökenli. Viral kökenleri zaten kimsenin önemsediği de yok. Ben boğa atlatılmasına karşıyım. Yani bu soru tam adamına sorulmuş soru böyle. Bu danayı boğa yapalım mı hocam? Yani yapmayın. İkincisi bizim bu konuda çok geriden geldiğimizi gösteren bir soru bu. Neden çok geriden geliyoruz? Amerika'da 100'e yakın konuda, hatta 100'ü geçti şu anda, Holstein boğalar izleniyor. Ve onların kayıtları tutuluyor. Genomics'ler var, genomlar var, işte genlerine bakılıyor falan. Dibine dara ekiyorlar yani. Bizde ise annesi iyi süt veriyormuş diye bu boğa çok kıymetli oluyor. Annesi çok iyi süt veriyormuş, onu boğa yapalım mı diye. Annesinin iyi süt vermesi dışında hiçbir parametremiz yok. Dış görünüşe bakacaksınız. Annesi de iyi süt veriyorsa, hastalık falan da zaten hak getire. Onu boğa yapacaksınız. Ve bana soruyorsunuz. Yani bence hayır. Böyle bir şey olamaz. İkincisi, bakın millet nerede, biz neredeyiz? Annesi iyi süt veriyormuş. Size örnek vereyim arkadaşlar. Bakın, embriyo transferinden, yani tüp danadan doğmuş inekler ve boğalar var. Amerika'da çok yaygın. Bizde de işte tek tük oluyor. Bir çalışma yaptılar. Bir boğa, yıllar önce, yeni de değil. Bir boğa embriyo transferinden doğmuş 2 kardeş. Yani tüp danadan doğmuş 2 kardeş. Boğanın biri ilk 10'a giriyor. Bir tanesi hiçbir şekilde boğa olamıyor yani yapılan tahlilde. Bir tanesi ilk 10'a giriyor, bir tanesi hiç listelere giremediği gibi kasaplık oluyor. Halbuki şimdi hesaba göre embriyo transferinden oldu. Annesi aynı, babası aynı. Her şeyi biliniyor sözde. Ama bu genlerin, onlar alel diyorlar, alellerin böyle bir araya gelmesi çok değişik. Embriyo transferinden olduğuna göre diye düşünürsünüz. Bunun annesi bu, babası bu, 2 tane de kardeş. Kardeşlerin kıymetleri aynıdır diye düşünürsünüz. Yani fikren öyle. Ama hiç de öyle çıkmıyor. Yapılan çalışmalar var bu konuda. Onun için adamlar genomics yapıyorlar. Progeny test yapıyorlar. Annesi iyi süt veriyormuş da bilmem ne diye değil. Bizde ne yapıyor? Rengine, tüyüne, şekline bakıyor. Annesi de iyi süt veriyormuş. Aferin, ben bunu boğa yapacağım diye. Bu bir kere hiç doğru değil. Hastalık açısından, yani boğa atlatma açısından hastalık konusu söyledim. Bir de böyle görünüşe bakarak
bunun görünüşü çok güzel, alacası şöyle, rengi şöyle, gözünde gözlük yok, gözünde gözlük var falan gibi saçmalıklarla, evet gerçekten saçmalıklarla uğraşıp gidiyoruz. Bunların hiçbiri doğru değil ama devam ediyor. Hayvancılığımız bu seviyede ve genetiğimiz de bu seviyede. Bakın genetiğimiz de bu seviyede. Ve herkes tabii ki nasıl Türkiye'de herkes teknik direktör olabiliyor kendi kendine. Herkes doktor, herkes veteriner hekim, herkes ziraat mühendisi olabiliyor. Herkes de genetikçi olabiliyor yani. Bu böyle bir şeyle hayvancılık yürümüyor arkadaşlar. Herkesten genetikçi olmuyor işte. Böyle annesine bilmem ne bakarak herkes genetikçi memlekette. Yapmayın. Bu yanlışlara devam etmeyin. Bunlar ne size ne memleket hayvancılığına bir fayda getirmez. Bunlar ilimdir, bilimdir. İşte gene bakıyorum antibiyotikte. Öyle arkadaşlar var bir çırpıda hayvana 7 kalem ilaç kullanmış. 6'sı çeşit çeşit antibiyotik, bir tanesi de kortizon. Ondan sonra herkes farmakolog, ilaç bilimcisi. Ya yapmayın arkadaşlar. Bunlar size hayır getirmez. Yani bunlar doğru şeyler değil. Evet. Yine de söylemiş olayım. Daha önce de söyledik belki de. Şimdi başka genetikle ilgili bir soru daha var. İşte bana soruyorlar. Annesi şu kadar süt veriyordu. Babası da bu. Filanca boğa. Kızlarının süt verimi sizce ne olur? Soru bu. Bu bilim değil. Bu bilim değil. Bu yani müneccimlik olabilir olsa, kahinlik olabilir ama bilimle ilgisi yok. Yani böyle bir soru sorulmaz. Bakın bu sorular bile Türkiye'de hayvancılığın nerede olduğunu gösteriyor. Hiç iyi yerde değil bu sorular bile. Kızlarının süt verimi ne olur? Bu bir kere progeny teste girer. Ki uzun bir hikayedir. Progeny teste girer. Hadi progeny testi boş verin. Daha basitini alalım. Genomics olsun. Genomics'e girer. Size göre ne? Kızlarının süt verimini ben nereden bilebilirim? Kızlarının süt verimi ne olur? Ne olur biliyor musunuz? Siz ne alırsanız o olur. Evet, gerçek. Kızlarının süt verimi ne olur? Siz ne alırsanız gerçek odur. Neden? Süt veriminin %70'i sizin bakım, besleme koşullarınıza bağlı. Yeme ve barınağınıza, imkanlarınıza bağlı. Konforuna bağlı, temiz havaya bağlı, kuru ve temiz sistemine bağlı. Yaşadığı ortamın rahat olmasına bağlı, havadar olmasına bağlı. %70'i yem, doğru yem veriyor musunuz ona bağlı. %30'u da genetiğine bağlı. Ve siz bu kadar seçenek içerisinde annesi şu kadar süt veriyordu, babası da bu, kızlarının süt verimi ne olur diye kehanet soruyorsunuz. Ben söyleyemiyorum ama birisi söylerse bilmem. Yani o da kehanet olur, bilim olmaz. Onun için bunlar progeny testle, hiç olmazsa genomics'le söylenebilecek laflar. Bu soru yine genetikten habersiz, çok uzakta olduğumuzu gösteriyor. İşte görüyoruz zaten genetiğin durumunu. Daha önce bir programda söyledim. Yani bu işi doğru yapan belki %10 civarında vardır tahmin ediyorum. Yani o da tahmin çünkü %10 bile iyimser bir rakam bence. %10 bile iyimser bir rakam. Bu böyle bir soru olmaz. Buna da cevap da verilmez. Pancar posası ile ilgili çok soru geliyor. Şimdi yemler pahalı, işte süt de ucuz, pancar posası da ucuz bir şey. Yani işte bakıyor arkadaşımız, pancar posası verelim, her şeyi ucuza mal edelim. Tamam. Pancar posası dediğiniz şeyin yani %15'i kuru madde, %85'i su. Bir kere neden ucuz olduğunu anlayın. %85'i su. Tamam, onu da kabul ettik. Bunu sıkıştırıyorlar bazen, pres ediyorlar. Su miktarı azalıyor, suyu gidiyor. %22-23'e çıkıyor presin kuru maddesi.
Tamam, o da güzel. Ha, kurutulmuşu var. Kurutuyorlar. Onlar da. Fakat bunların içerisinde yaş, sıkıştırılmış ya da kurutulmuş. Bunların içerisinde doğru dürüst bir mineral yok. Hele hele fosfor hiç yok. Protein yok. Enerji var. Enerji var. Ha. Yemde yer alır mı? Alır. Yemde yer alır. Ama dengelersek yer alır. Dengelersek. Yani onun eksiğine izmineral koyacağız. Protein koyacağız. İşte enerjisi yeterli mi yetmiyor koyacağız falan. Bunları doğru yaparsak kalsiyumu koyacağız, fosforu koyacağız. Bunları doğru yaparsak bir yem olur. Ama öyle tümünü düşünmeden koyarsak böyle bir yem olmuyor. Yani yemi ucuzlatalım. Ucuz da posa var, ondan verelim. Tamam, verelim ama çevresini donatmamız lazım. Etrafını donatmamız lazım. Şimdi bakın arkadaşlar. Türkiye'de şeker pancarı posası ekimini çoğalttıktan sonra şeker pancarı şeker fabrikalarının etrafında bir besicilik olayı gelişti. Besicilik olayı gelişti. Yani aslında pancar posasını ilk defa bilim insanları besicilere yönelik olarak önerdiler. Besiye yönelik olarak önerdiler. Fazla pancar posasıyla inek ya da koyun beslendiğinde mutlaka bir sorun çıkıyor. İyi bir dengeleme yapmadığımız vakit. Pancar posası fazla verildiğinde ve dengelenmediğinde mutlaka bir arıza çıkıyor. Koyunlarda da, sığırlarda da. Bunlar pancar posasını o zaman önerenler daha çok besi için önerdiler. Yine dengelemek koşuluyla ama besi de hiç olmazsa bir hayvanla uğraşıyorsunuz. Yani meme yok, yavru yok, rahim yok. Değil mi? Besi de işte bir erkek hayvanla uğraşıyorsunuz. Bunda yavru doğacak. Ondan sonra birçok metabolik sorunlar oluşabiliyor. Gerek beside olsun, gerekse sütte olsun çok miktarda etrafını donatmak gerekiyor. Proteinle, izmineralle, mineralle etrafını donatmak gerekiyor. Pancar posası kötü mü? Değil. Rasyonu iyi oturtturmak suretiyle. Yani dengeli bir yem formülü yapmak suretiyle. Yoksa pancar posasını verelim, yem ucuzlasın, her şey de yolunda gitsin, işlerde hiç aksamasın diye bir sorun, bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Onun için hani pancar posasına güvenip de yemi değiştirmek, hele süt sığırcılığında hiç doğru değil. Değiştirirseniz de etrafındakini güzelce donatacağız. Tekrar söylüyorum. Başka sorun, yani bu bilgisizliğin ucu bucağı yok. Onlarla ilgili çok notum var. Hocam, hayvan şu hastalıktan oldu. Şu iğneleri ben yaptım. Pat yaptım. Bir sürü de antibiyotik vesaire. Hayvan düzelir mi hocam? Ne bileyim ya. İyi olur mu? İyi olur mu? Görmek lazım. Yapmışsınız bir şeyler. İyi olur mu? Görmek lazım. Çünkü biz buna prognoz diyoruz. Yani hayvanın akıbetini, prognozunu görmek lazım. Doğru teşhis, doğru tedaviyi getirir. Doğru bir teşhis var mı? Doğru teşhise yönelik doğru bir tedavi var mı? Ve doğru tedaviyi ne kadar sürdürdünüz? Mesela bakıyorum, geçen gün gene geldi. 5 tane antibiyotik kullanmış arkadaşımız. Hayvan da 5 gündür hasta. Yani neredeyse her gün bir antibiyotik değiştirerek kullanıyor. Bunun bir dozu vardır, bir kullanma günü vardır. Bu kadar farmakoloji bilgisi yani fazla geliyor. Yapmayın arkadaşlar. Bunlar sizin için doğru değil. Bu ilaçlar da herhalde bedava değil. Onun için
böyle düzelme şansı var mı? İyi olur mu hocam? Bu iğneleri yaptım bilmem ne gibi şeyler. Hayvancılıkta çok gerilerde olduğumuzu gösteren tipik göstergeler. Tipik göstergeler. Bunlar bilgi değil, bilgisizlik timsali konular. Bunlar bilgi değil. Bir arkadaşımız eğer 5 tane antibiyotiği 5 gün içinde değiştire kullanıyor ise bu büyük bir bilgisizlik, büyük bir hata ve aynı zamanda da büyük kayıp. Büyük kayıp. Ve bunlar hadi para harcadınız tamam anladım da sonuç verse can kurban sonuç da vermiyor. Bir arkadaşımız bir soru sordu. Benim hayvanımda toksin var diyor. Nereden öğrendiyse, nereden duyduysa, nasıl bir bilgiyse benim hayvanımda toksin var diyor. Arkadaşlar toksin zehir demek. Toksin zehir demek. Nereden buldun bu toksini? Dışarıdan toksik bir şey mi yedi? Yani zehirli bir şey mi yedi? Yoksa vücudu zehir mi üretti? Nereden duydun da bu soruyu bana soruyorsun be arkadaşım? Yani çok enteresan bir şey. Benim hayvanımda toksin var diyor. Bunu nasıl halledebilirim? Görüyor musunuz? Yani bilgisizliğin nereye kadar yolu var? Toksin zehir demek. Zehiri dışarıdan mı almış? Nereden duydum? Veyahut içeriden vücut enterotoksin mi üretmiş? Yani vücut da toksin üretir. Vücuda giren bir mikrop mu üretmiş? Ne olmuş da toksin var? Sonra o toksinin ne olduğunu anlamazsanız, nereden geldiğini, neyin toksin olduğunu anlamazsanız nasıl bir tedavi önerirsiniz? Böyle bir şey olur mu? Bu da yine bir bilgisizlik göstergesi olarak benim karşıma çıktı. Şimdi yine bir arkadaşımız 4 gündür ishal var. Hayvan işte çok kötü durumda. Ne yapayım diyor. Tabii bu arada birçok da antibiyotik de kullanmışlar. 4 gün bir buzağının ishali için gerçekten çok büyük bir zaman. Çok kötü bir durum. Çünkü buzağı küçücük bir şey. 4 gün içinde ishal nereye kadar eriyip gidiyor. Ve bunu söyledik daha önce. Hayvanların vücudunun sıvısının %10'u kaybedilirse o hayvanın tedavisi hemen hemen imkansız hale geliyor. %13-14 sıvı kaybında da zaten insan ya da hayvan neyse canlı ölüyor. Ağızdan mutlaka sebep ne olursa olsun, virüs olabilir, protozoa olabilir, bakteri olabilir, ne olursa olsun sebep ağızdan sıvı takviyesi şart. Bu sıvının içerisinde işte daha önce söylediğimiz bir takım mineral tozları da gerekiyor işte. Tuz, bildiğiniz tuz. Veyahut sodyum bikarbonat, bildiğiniz yemek sodası. İçine bir şeyler koyuyorlar ki hayvanın kayıpları yerine gelsin. Büyük bir su kaybı var. Su yalnız gitmiyor vücuttan. Giderken yanında vücudun mineral tuzlarını da götürüyor. Onun için bol miktarda su ve mineral tuzları takviyesi gerekir ağızdan. Ağızdan. Damardan da verilebilir ama belli bir miktardan sonra vücut çok su kaybeder de hücrenin dışına atılırsa bu sular tekrar damardan verilenle hücrenin içine o geri girmiyor. Hücreler arası sıvıda kalıyor ama hücre içerisine o sıvı tekrar girmiyor. Onun için bu ağızdan su takviyeleri ve suyla elektrolit dediğimiz takviyelerin mutlaka ağızdan verilmesi lazım. Bu arada tabii ki tedavi neyle yapılacaksa veteriner hekim karar verir, tedavisini yapar ama hayvan 4 gün ishal, siz ıvır zıvırla uğraşıyorsunuz. Hayvan artık gözleri içine çökecek hale geliyor. Vücut derisi olduğu yerde kalıyor ve geri dönmüyor. Bu deriyi böyle kaldırırsınız, böyle bakarsınız. Olduğu yere geri gelmiyorsa bu hayvan dehidre olmuştur. Yani susuz kalmıştır. Bu hayvanın derisini böyle kaldırırsınız. Şöyle çadır gibi yaparsınız. Ve bırakırsınız.
çadır gibi kalırsa yandık. Yerine oturması lazım tekrar. Bu yerine oturmuyor da çadır gibi kalıyorsa o zaman dehidre olmuştur. Susuz kalmıştır. Susuzluk ölüm demektir. Susuzluğun sonu ölüm demektir. Onun için insan ya da hayvan derisini kaldıracaksınız, bakacaksınız yerine oturuyor mu, oturmuyor mu? Yerine oturmuyorsa hayvanınızın veya sizin veya her kimse canlının başı derttedir. Gözleri de içine çöktüyse ondan sonra damardan verilen serum da işe yaramaz o saatten sonra. Vakit kaybediyorsunuz. Mutlaka ağızdan sıvı elektrolit solüsyonu dediğimiz rehidrasyon solüsyonu dediğimiz sıvı takviyelerini vermek şarttır. O arada da veteriner hekim gereken tedaviyi ayrıca yapsın. Ama siz bunda vakit kaybediyorsunuz. Ve vakit kaybederken suyun önemini anlayın arkadaşlar. Suyun önemini anlayın. Vakit kaybederken babam antibiyotik. Babam antibiyotik. Nereye varacak bu antibiyotik kullanımı? Hiçbir teşhis yok ama antibiyotik var. Neyi teşhis ettiğinizde de antibiyotik kullanıyorsunuz? Hangi hastalığı tedavi ediyorsunuz? Bütün hastalıklar koli mikrobundan olmuyor ki. O kullandığınız antibiyotiklerin çoğu ishalde koli mikrobu için falan. Koli olduğunu nereden biliyorsunuz da antibiyotik. Hadi kullandınız tamam da ağzından bir şey verin, su verin. Evet arkadaşlar yani çok lüzumsuz hayvan kayıpları var. Susuzluktan hayvan kaybediyoruz. Dikkatli olun. Çünkü kaybediyorsunuz. Üzerin buzağlar kayboluyor. Gidiyor. Kuru madde konusunda arkadaşlar hala bir bilinç oluşmamış. Hala kuru maddeyle ilgili bir fikir oluşmamış. Bu kadar yıldır anlatıyorum. Silaj. 30 kilo silaj verdiğinizde arkadaşlar 9 kilo kuru madde vermiş olursunuz bu hayvana. 30 kilo silaj verirseniz 9 kilo kuru madde vermiş olursunuz. 10 kilo pancar posası verirseniz 1,5 kilo kuru madde vermiş olursunuz. 10 kilo verdiğinizde 1,5 kilo kuru madde vermiş olursunuz. Bu anlayın artık. Kuru madde fikri yok. Ve hayvana yem verdiğimizi sanıyoruz. Su veriyorsanız onu tamamlayacaksınız. Yem değil o. Silajın %30'u kuru madde, posanın %15'i kuru madde. Hadi süzüldü diyelim 16-17 olsun. Yani posada ne kuru madde var ki? Verin ama rasyonu dengelemek lazım. Bu böyle yürümüyor. Görüyorum bana gelen sorulardan görüyorum. Sarılık yazın sorun haline gelmeye başladı. Yaz geldi. Ne oldu? Ne değişti? Keneler çıktı. Evet, keneler çıkınca yazın sorun da ortaya çıktı. Şimdi sarılığın bir hastalık olduğunu sanmayın. Sarılık madde 1, unutmayın, sarılık bir hastalık değildir. Sarılık bir belirtidir. Bazı hastalıkların belirtisidir. Yazın sarılıkta aklımıza birinci gelen madde, ilk madde şudur. Kene var mı? Kene ile bulaşan hastalıklar sarılıkla seyredebilir. Koyunlarda olsun, sığırlarda olsun. Kene var mı? Kene olmaması lazım. Niye olsun? Çok güzel, piyasada gayet etkin kene ilaçları var. Sırtına dökülen var, iğne var, sprey var, banyo var. Yani kene ilacı çok. Bizim hayvanlarımızda kene olmaması mümkün. Kene gelir ama sen hayvanın üstüne getirmezsin. Damı, barınağı, her yerini kene ilaçlarıyla ilaçlarsın. Hayvanın üstüne de sıkarsın veyahut enjekte edersin neyse. Keneyi getirttirmezsin. Yaz başından başlayacağımız ve ilk yapacağımız iş kene mücadelesidir. Kene biliyorsunuz ne kadar tehlikeli. İnsanlara da keneden hastalık bulaşıyor. Hatta Kırım-Kongo kanamalı ateşinden çok kayıplarımız oldu ülkede. Özellikle İç Karadeniz bölgesinde çok kayıplarımız oldu. Bu kene işini lütfen önemseyelim. Koyunda kene varsa veya sığırda kene varsa bu kenede
Ondan alır ona, ondan alır ona, bulaştırır. Çeşitli kan parazitleri var. Bunların içerisinde soru şu: sarılıkla beraber kan işeme var mı? Veyahut kan işeme var, sarılık da var mı? Bazen sarılık olur olmaz. Kan işemeyle sarılık kombine mi, değil mi? Bunlara bakmak lazım. Mutlaka da gözlemek gerekir. Hani sürü yönetimi diyoruz ya, işte kuru ve temiz, iyi kayıt, iyi gözlem diyoruz. Gözlem, ya kan işeme var mı? Soru bu. Kene var mı? Soru bu. Bu soruların cevabını bulursak teşhisi de doğru koyarız. Veteriner hekim de bu soruları sorar ve cevabını sizden aldıktan sonra doğru teşhis koyar ve doğru da tedavisini yapar. Ama iyi bir gözlem lazım. Peki niye olayı buraya getiriyoruz arkadaşlar? Niye olayı buraya getiriyoruz? Havalar ısınmaya başlayıp da kene faaliyetleri olmaya başladığında mutlaka bir kene mücadelesi şart. Yetmiyor bir daha, yetmiyor bir daha. Keneyle mücadele şart. Şeyde gezenler daha da tehlikeli, merada gezenler. Çünkü merada sürekli kene alma ihtimali daha yüksek. Damların da kenar köşe yerlerine sığınmış, içerlerine o köşe yerlerine sığınmış keneler vardır. Oraları keneyle ilaçlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, hayvancılığın farzları vardır. Mutlaka yapacaksınız. Yazında kene mücadelesi farzdır, yapacaksınız. Efendim, kene mücadelesi yapamamış ama sarılık var, kan işeme var diye şikayet. Yapacaksınız kene mücadelesini. Bunlar olmayacak. Olursa da doğru bir gözlemle veteriner hekime doğru bir sinyal vereceksiniz ki o da doğru teşhis koysun. Kan işeme ve kene mücadelesi konusunda ve sarılık konusunda da böyle sorular geliyor. İshalli hayvana önerim, ishalli hayvana bulunduğu yerde tedavi yapmayın. Yerini değiştirin. Neden? Çünkü ishalle beraber ne çıkıyorsa, virüs olabilir, protozoa olabilir, bakteri olabilir. Ne çıkıyorsa oraya çıkıyor. Hemen onu başka bir yere alın. Hem diğer hayvanlardan ayırın, hem de bulunduğu ortamı değiştirip temiz ve kuru bir ortama alın. Çünkü sürekli dışkısıyla bir şeyler çıkarıyor. Ne çıkarıyorsa orada. Gene orada. Dışkısıyla bir şey çıkarıyor orada. Gene orada, gene orada. Onun üzerinde hayvan tedavi edilmesin. Başka yere götürülsün. Hemen temizlensin, bölge dezenfekte edilsin, başka yere götürülsün. Burada deminden beri söylediğim en önemli konu vakit kaybı. Büyük bir vakit kaybı ve büyük bir buzağı kaybı yaşıyoruz. Yine bana gelen sorular bu. Aynen böyle oluyor. Vakit kaybını artık önleyelim. Vakit kaybını önlemenin yolu ağızdan su vermek ve veteriner hekime haber vermek. Oynaşırken buzağa geçip gidiyor. O antibiyotik, bu antibiyotik. O iyi gelmedi, bu antibiyotik. Bu iyi gelmedi, o antibiyotik. Arkadaşlar, antibiyotik hayvana su vermiyor ki. Hayvan susuzluktan ölüyor. Hayvan susuzluktan ölüyor. Ya şu susuzluğu artık aklımızın bir kenarına koyalım. Veteriner hekim serum takıyor. Ne takıyor? Su takıyor işte ya. Su veriyor işte. Evet. Onun için bu artık susuzluğu anlayalım ve susuzluk hayvanı öldürüyor. Onu mutlaka önleyelim. Ağzından su, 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 su. O arada başka bir şey yapabilirsiniz ama öncelikle su. Bu hayvanlarda vakit kaybı hayvanın kaybıyla sonuçlanıyor. Lütfen dikkat. Ketoz ile ilgili sorular geliyor. Bakın bu sorulardan nerelere varıyoruz. Efendim diyor, nereden okuyorlar, nereden, internet iyi bir şey ama herhalde kötü de bir şey. Yanlış bilgiler de geziyor mu yoksa yanlış bir anlama mı var? Ketozis tahmin ediyoruz diyor arkadaş. Nasıl ketozis tahmin edersin ya? Ketozis teşhis edilen bir şey. Tahmin edilen bir şey değil. Veteriner hekimin ayıracı var. Bakıyor,
Ketozisi anlıyor. Çubuğu var, ya batırıyor, ya roter ayırıcı var, ya bir şey var. Ketozisi hayvanın yanında o anda o şekilde tahlil edip teşhis ediyor. Tahmin edemezsiniz. Teşhis edebilirsiniz. Çok basit teşhisi. Ona göre de tedavisi ona göre yapılır. Ketozisi ne anlattık daha önceki programlarda? Hep anlatıyoruz. Ketozisi. Yani hiç hayvancılıkla alakası olmayanlar artık öğrenmiş olmalı. Olanlar da çoktan biliyor olmalı. Doğumdan sonra hızla zayıflayan inek ketoz olur. Ketozis, keton cisimciklerinin kanda gezmesi, aşırı miktarda kanda gezmesi. Çünkü daha önce anlattım ya programlarımda, keton cisimcikleri vücutta her zaman çıkar. Ama vücut onu belli bir miktarını mutlaka alır, değerlendirir, kullanır ve işe yarar hale getirir. Kesinlikle de hayvana bir zararı olmaz belli bir miktarını. Ama bu aşırı miktardaysa ve karaciğerinde kaldırabileceği gücün üstündeyse, temizleyebileceği gücün üstündeyse hem karaciğer mahvolur hem de keton cisimcikleri her yere gider. Keton cisimcikleri gittiği yerde yakar ve artık başımız dertten kurtulmaz. Bir sürü de dert yan yana gelir. Onun için lütfen bu ketoziste tahmin ediyorum ketozismiş falan diye bir şey yok. Tahmin yoktur. Teşhis vardır. Teşhis doğru olursa işler yolunda gider. Yapılacak iş kuru döneme doğru bakmaktır. Kuru döneme doğru iyi bakmaktır. Ve doğumdan sonra ne olabilir? Süt umması olabilir, ketoz olabilir, hipokalsemik vakalar olabilir. Bununla ilgili biz bunlar hepsini biliyoruz. Biliyoruz. Gereğini yapalım. Hepsini biliyoruz. Gereğini yaparsak oradan o iş patlamaz artık. Ama biz biliyoruz ki gereği yapılmıyor. Eksik yapılıyor, yanlış yapılıyor, ihmal ediliyor. Ondan sonra da ketozis tahmin ediyoruz. Olmaz. Lütfen ketozisi olmayacak şekle getirelim. Olduktan sonra tahmin etmeyelim. Olmayacak şekilde getirelim. Bir de bir başımızda başka bir sorun, hep üstümüzde var bu sorun. Yumurtalık kistleri. Yumurtalıkta kist varmış. Bunun kadar havada bir laf olamaz. Yumurtalıkta kist var, kist var. Yumurtalığın içinde mi kist var, dışında mı kist var? Doğumdan sonra mı? Kızgınlık gösteriyor mu, göstermiyor mu? Kızgınlık gösteriyor mu, göstermiyor mu? En birinci soru budur. Doğum oldu, kızgınlığı not alacağız. Kızgınlığı not almıyorsanız bir yere iyi kayıt, iyi gözlem sistemini yapamıyorsunuz. Yani sürü yönetimini yapamıyorsunuz anlamına gelir. Kuru dönemde doğru besleyeceğiz. Doğru besleyeceğiz. Yumurtalık kistlerinin de arkasında kuru dönem hataları vardır. Doğum oldu. İlk 21 gün içinde kızgınlık gösterip göstermediğini not alacağız. İkinci 21 günde de mi göstermedi? Üçüncü 21 günde de mi göstermedi? Not alacağız ama bir problem oldu ortada. Bakın 3 tane 21 gün geçmiş hala kızgınlık göstermiyor. Ve bana gelen sorular 5 ay oldu kızgınlık göstermiyordu. 5 ay. Ya arkadaş bu büyük kayıp ya. Bu çok büyük kayıp. 5 aydır kızgınlık göstermiyor. Yani 5 ay. 3 kere 5, 150 gün. 150 gündür kızgınlık göstermiyor ve siz daha yeni uyanıyorsunuz. İşte kayıp. İşte kayıp. Ondan sonra süt hayvancılığında süt ucuz, yem pahalı. Ona sığınmayın. Bakın bu 5 ayın hesabını ne yemci size anlatır ne sütçü anlatır. Sorun sizin. Bu yemcinin de sorunu değil, sütçünün de sorunu değil. Sütü alanın da, yemi satanın da derdi değil. Bu sizin sorununuz. 5 ay kızgınlık göstermeyen ve 5 ay sonra ne yapacağız deniliyorsa büyük kayıptasınız arkadaşlar. Bu bilgisizliğin de artık sonuna gelelim. Bak bu kaçıncı anlatışım. Onun için bu yumurtalık kistlerini tekrar etmek istiyorum size. 2 çeşit yumurtalık kisti var. 2 çeşit. Birincisi adı yumurtalık kisti diyorlar ama birincisi doğum olduktan sonra
burada gebeliği koruyan ve gebelikte burada duran corpus luteum, sarı cisim hala duruyorsa hayvan kızgınlık göstermez. Buna biz sarı cisim kisti diyoruz. Sarı cisim kisti diyoruz. Basit, çok basitçe anlatıyorum. Bu buradayken hayvan kızgınlık göstermez. Onun için yumurtalıkta kist var lafı tam bir boş laf. Tam bir boş laf. Kızgınlık gösteriyor mu göstermiyor mu? Doğumu ne zaman yaptı? Doğum oldu. Kızgınlık gösteriyor mu göstermiyor mu? Efendim bu burada dururken olmaz. Ben her zaman ne diyorum? Ne olursa olsun prostaglandin F2 alfa 25. günde yapın. Sebebini sormayın. Mutlaka yapın. Prostaglandin F2 alfa yapın. Efendim niye yapıyoruz bu istetme iğnesi? Zaten hayvan daha yeni doğum yaptı. Niye istetiyoruz? Hayır efendim, istetme iğnesi olarak yapmıyoruz. Bunu rahimi bir temizlesin diye yapıyoruz. Bunun çok büyük zararı var. Neden? Eğer bu buradaysa ve hayvan kızgınlık göstermiyorsa rahim de temizlenemez. Rahim temizlenemezse bizim irinli rahim yangısı, irinli metritis anlamına gelen bir hastalık var. Pyometra. Bakın, irinli rahim yangısı. Bu pyometrada bu buradadır. Onun için rahim irin kaplıdır. Rahimin içerisini irin kaplamıştır. Bunu buradan yok edersen rahim içi temizlenir. Efendim benim hayvanımda pyometra var mı yok mu nereden bileyim? Sen 25. günde bir prostaglandin F2 alfa yap. Yap, rahim temizlensin. Yeni bir gebeliğe hazır olsun. Bunu unutmayın. Bu birinci yumurtalık kisti lafı. Bu yumurtalık kisti değil aslında. Bu sarı cisim kisti. Ama piyasada öyle bir laf dolanıp duruyor. Yani yumurtalık kisti varmış. Hiçbir şey ifade etmez. Kızgınlık gösteriyor mu göstermiyor mu? Diğer yumurtalık kisti, bu yumurtalık olsun, ovaryum dediğimiz bu yumurtalık olsun. Bunun içerisinde kist olur bir de. İçinde gömülü. Gömülü böyle buralarında böyle kist olur. Bunlar kuru dönemle ilgili genellikle sorunlardır ve bunların arkasında hep enerji noksanlığı vardır. Doğum oldu, enerjisi kıt. Biz burada bir şey söylüyoruz. IGF-1. IGF-1. Bu eksikse LH da eksiktir. LH eksikse yumurta hazırlanır ama döl yoluna atılamaz. Yumurta hazırlanır, döl yoluna atılamaz. Yumurta hazırlanır, döl yoluna atılamaz. Atılamadıkça burada böyle kist haline gelir. Bu patlamamış, sıkılmamış sivilce gibi orada kalır, orada kalır, orada kalır, orada kalır, orada kalır. Sonunda bunlar her biri östrojen salgılar, hayvan kızgınlık gösterir, döl tutmaz ve kızgınlığı da düzenli göstermez. 10 günde bir gösterir, 15 günde bir gösterir, tekrar 20 günde bir gösterir, tekrar 10 günde bir gösterir. Kızgınlık göstermez. Kızgınlık gösterdi diye de tohumlanırsa da dölde tutmaz. İşte bu yumurtalık kisti. Yumurtalık kisti dedikleri bu. O zaman soru, bu yumurtalık kisti olan hayvanlarda mutlaka kızgınlık gösterir ama düzensiz gösterir. Kızgınlık gösteriyor mu? Soru bu. Kızgınlık gösteriyor mu? Gösteriyor. 21 günde bir mi gösteriyor? Yok öyle bir yani bilmiyorum ama arada bir gösteriyor. Olmadı. Arada bir gösteriyorsa olmadı. 21 günde bir mi gösteriyor? 21 günde bir değil. Öyle arada bir canı isteyince kızgınlık gösteriyor. İşte bu kistik ovaryum. Kistik ovaryum. Yumurtalığın içine gömülmüş bu kistler arkadaşlar. Şu döl kayıplarını önlesek, şu buzağı kayıplarını önlesek daha ne isteriz? O kadar çok döl kaybı, o kadar çok buzağı kaybı var ki. Ama koruyucu hekimlik ve sürü yönetimi ilkelerinin hiçbirini tam yapmıyoruz ve sonra da
Sürekli döl tutmuyor, yumurtalık kisti var, buzağı hasta oldu öldü, buzağı erken doğdu, buzağı doğumdan sonra öldü. Sürekli bir problem, sürekli bir problem. Şu ishalle, şu döl verimiyle, şu ayak hastalıklarıyla hepsiyle baş edebiliriz. Hepsinin çaresini biliyoruz ama lütfen dediklerimi dinleyin değerli dostlarım. Evet, bugün de sizlere bir takım bilgiler aktarmaya ve yanlışlarınızı ne yazık ki düzeltmeye gayret ettim. Bundan sonra da gayretlerim devam edecek. Lütfen bana kulak verin. Hepinize bereketli ürünler diliyorum. Selamlar, saygılar ve sevgiler değerli Çiftçi TV izleyicileri.